Kalau batuk yang fisiologis tuh anaknya batuk sesek, ya kan? Terus agak sianosis, agak maksudnya batuknya batuk seperti mengejan gitu ya. Nah itu terus disertai demam. Terus kalau anak ada batuk, ada sesek, sebaiknya cepet-cepet dibawa ke dokter, ya ke rumah sakit ya. Iya dok. Selamat siang teman-teman semua, kembali lagi di acara podcast rutin Hermina Jatinegara. Hari ini bersama saya Dr. Jessica sebagai moderator akan membahas tema yaitu anak sering batuk 1 kali seminggu berbahayakah? Nah, untuk narasumber hari ini kita kedatangan narasumber sangat spesial yaitu Dr. Erita Ilyas, spesialis anak. Iya dok. Iya. Selamat siang dokter. Selamat siang Iya. Jessica. Ya. Jadi untuk tema hari ini dok membahas batuk pada anak. Jadi untuk awalnya mungkin bisa dijelaskan dulu dok untuk sebenarnya batuk itu apa sih dok dan kenapa anak bisa batuk mungkin? Ya. Jadi batuk per definisi ya itu adalah satu mekanisme tubuh ya. Mekanisme tubuh adanya suatu alergen yang masuk melalui saluran pernapasan. Jadi ada alergen apa aja, pokoknya debu atau perubahan cuaca gitu ya. Jadi kan si saluran pernapasan terjadi perubahan ya. Jadi satu mekanisme yang fisiologis dari tubuh untuk mengeluarkan alergen dari tubuh itu biasa bagi orang yang normal ya, batuk. Tapi dilihat dulu normal apa tidaknya itu kita lihat ada yang batuk fisiologis, ada yang batuk patologis. Itu tergantung dari gejala-gejalanya ya. Oh, gitu ya dok ya. Jadi kalau per tema ini nih dok, anak sering batuk dalam 1 minggu sering batuk, berbahaya nggak sih dok sebenarnya? Dilihat dulu ya. Dilihat dulu Tadi kan saya ya. bilang tadi bisa fisiologis, bisa patologis. Jadi kalau dia cuma batuk, bisa minum apa, mungkin ada salah satu ya yang refleks menelannya mungkin belum sempurna, jadi agak terpapar tuh saluran napasnya jadi batuk ya. Atau dia memang ada satu riwayat alerginya bisa alergen debu, alergen makanan, terus bisa ada riwayat asma dari keluarganya ya. Jadi kita harus melihat kalau dia cuma batuk-batuk aja gitu dalam 1 minggu berapa kali? Oh, berapa kali ya dok ya. Nah, kemudian kalau gitu yang patologis itu kayak gimana sih dok dan kapan kita harus ke dokter kira-kira dok? Kalau yang patologis itu disertai demam ya. Oh, disertai demam. Batuk, pilek, demam tinggi ya. Nah, itu jangan hanya mengasih satu obat gitu ya. Hanya orang tua nih udah saya demam saya pakai obat penurun panas gitu. Batuk, pilek, demam ya, demam tinggi ya, sebaiknya bawa ke rumah sakit. Biarpun dalam beberapa hari. Kalau dia batuk tanpa demam, cuman batuk aja biasa gitu ya. Terus pilek ya. Biasanya ibu-ibu kan ya bisa memberikan obat yang pernah dia datang ke dokter. Pokoknya obat pilek, dapat obat pilek, obat batuk, ada obat batuk dalam bentuk tetes. Boleh dicoba, tapi jangan ditahan-tahan ya. Maksudnya dalam 2 minggu kalau masih ada batuk-batuk sebaiknya walaupun tanpa demam harus dibawa diperiksa. Oh, ya. Kemudian dok, kalau dari ciri-ciri batuknya ada nggak sih dok yang bisa bedain kira-kira batuknya patologis atau memang fisiologis yang tadi? Gitu ya. Batuknya kalau batuk yang fisiologis sebenarnya cuman ringan ya, batuk aja gitu ya. Terus dia udah minum, udah dikasih penghangat sama orang tua. Biasa orang tua tuh lebih pinter ya, dikasih daerah-daerah saluran pernapasannya dikasih penghangat apa, minyak-minyak apa gitu, bagus ya, nggak apa-apa. Tapi kalau batuk yang fisiologis tuh anaknya batuk sesek ya kan, terus agak sianosis, agak maksudnya batuknya batuk seperti mengejan gitu ya. Nah itu terus disertai demam. Terus kalau anak ada batuk, ada sesek, sebaiknya cepet-cepet dibawa ke dokter ya, ke rumah sakit ya. Iya dok, berarti kalau ada tanda-tanda itu semua ya dok ya baru kita harus waspada. Karena sesek itu nanti anaknya kalau sesek terus dikasih minum, batuk bisa aspirasi ya deh. Oh, bisa tambah sesek. Iya, ya, tambah dok, sesek ya? dan iya. kelihatannya anaknya dibawa langsung ke
IG dia malah ya. Nah, kalau gitu dok, ada nggak pencegahan nih biar tips and trick supaya anak tuh nggak sering sakit, nggak sering batuk kayak gitu? Ya, sebenarnya tergantung dari sistem imunnya ya. Sistem imun si anak itu, sistem imun anak itu kita support baik dengan makanan, ya kan, baik dengan minuman yang baik. Nah, kalau baik anak-anak baik kan minum susu ya. Satu-satunya susu itu bagus untuk anak adalah sebagai pelarut dari bakteri yang terserap, ya kan. Jadi sekalian ya bantu ya, dok, ya. Bagus minum susu. Jadi anak itu harus disupport untuk imunnya. Nah, salah satunya selain untuk memberikan yang tadi makanan apa segala macam, ya itu tadi imunisasi ya. Imunisasi. Imunisasi itu yang dianjurkan oleh Ikatan Dokter Anak Indonesia. Makanya dari umur 2 bulan, terus 3 bulan, 4 bulan ada DPT kan, difteri, pertusis, tetanus ya. Pertusisnya itu yang paling kerja. Itu yang paling ditakutkan. Karena itu batuk akan berlangsung selama 3 bulan, 90 hari ya. Baru hilang ya. Makanya kasihan kan anak itu terus ya. Jadi saya sih cuman menganjurkan kepada ibu-ibu jangan lupa imunisasi ya. Selain kita saya sih anak saya udah cukup makanan protein segala macam. Nah, jangan lupa imunisasi ya. Umpamanya tidak mau ke rumah sakit, bisa di puskesmas. Sekarang ada ya. Iya betul. Nah, salah satunya yang kita anjurkan adalah imunisasi PCP. Pneumococcus ya. Untuk anti pneumonia. Sekarang ini untuk batuk ya. Kasihan banget kalau udah terkena suatu bronchopneumonia. Anak harus dirawat ya kan. Sesek, anaknya kasihan. Terus berat badan juga makin menurun ya. Nah, kalau dibiarin kan itu pneumonia bisa ada 2 ya, ada yang spesifik, ada yang non spesifik. Yang non spesifik bakteri biasa ya bisa deh. Kalau yang spesifik tadi TBC ya kan. Betul. Jadi harus imunisasi ya, dok ya. Iya, imunisasi ya. Dok ya. Jangan lupa deh pokoknya luangkan waktu untuk imunisasi. Oke, begitu. Mungkin apakah ada kata-kata penutup dok untuk podcast hari ini? Ya, yang untuk podcast hari ini saya hanya menyarankan yang tadi, selain memberikan makan dan minuman yang baik, menjaga kebersihan ya. Salah satunya menjaga kebersihan tangan anaknya sebelum makan atau sebelum sebaiknya dicuci dengan baik ya. Dulu kan kita sering ya waktu COVID sering cuci tangan, bagus tuh sebenarnya ya kan. Anak-anak juga harus diajar ya. Kalau anak yang masih bayi-bayi sih mungkin ya nggak megang-megang, tapi anak-anak yang udah 3 tahun, 4 tahun kan sering jalan-jalan gitu ya. Terus tadi saya bilang menjaga lingkungan, menjaga apa tadi makanan ya kan, dan juga imunisasi. Ya, itu aja. Ya. Baik Dokter Erita, terima kasih banyak ya untuk hari ini bagi-bagi sharing-sharing tips and triknya juga untuk podcast Hermina hari ini. Mungkin sekian dulu teman-teman. Terima kasih yang sudah menonton. Sampai jumpa kembali. Sampai jumpa kembali dengan dokter cantik. Dengan Dokter Erita juga. Terima kasih dok. Terima kasih.